Apa kabar para subscriber? Kali jalan-jalan ke desa Sukakerta ditemani oleh Ketua Karang Taruna Jatiwaras. Di desa Sukakerta ada pengrajin ukiran kayu yang keren hasilnya pemirsa. Mari kita saksikan mengukir naga, lihat prosesnya. Kalau dikerjakan full seminggu kelar, kata Kang Omay. Beliau pengrajin ukiran dari Cikuya, desa Sukakerta. Baik yang belum subscribe silahkan subscribe gratis, tekan tombol loncengnya biar tidak ketinggalan video-video terbaru selanjutnya. Hatur nuhun kasadayana.